saligam ani data birong hina ang tini kaisa koksani mapaiha je dasingang tasing news nugui paiderok je oro sini Tripura dofa Tripura suinai rok bru chakma je oro khurjaha je Bangladesh ni document nokol tikhalai jeng hapai fo India une hina ang isung sanam sugo je nokbo si video nai nai di bota saha Bangladesh ni borok rok khaimani tama tama Hindu wanjing hindi tama Thuruk bosong hindi tama Sakma bosong hindi tama Tripura bosong hindi jotono Tripura hastewo mokol kai no hapaika salbat kormani nukjang ya raita saya kle Tripura hastewo hapai document sanamoi o India ni borok ngi tong phaibe kha phiaba jong Uttar Pradesh hai ke ba Bihar obo jong nugui mano je special task force ni committee sanam jagai je illegal migrants rokno rukhlaina ni bagai je samung khlaijak tongmani Tripura hastewo bo abhai ko khusajak khabya tabok chora abono job tangkai obo action najakya ang shini musugo je botabak je kok samani bo kubuide jeng Tripura dofa suini rok ki Bangladesh ni nabo kok sanarinya bo ai sairaha